Hercules! Napalabas, naklaat nila kay Herman. Gapo ta dimmakkel dagiti lapayag na akas lalapayag ti elepante. Madandanagan pay laeng dagiti agindeg. Gapo iti panagraira ti sakit. Mapukpukawan pa yen dagiti agindeg iti namnama asaandan nga agimbagpay. Ngam nakunamat nila kay Herman nga agimbagpay dagitoy babaen iti tulong ni Hercules. Kinasarita ni Hercules ti kaibaan, ano mabalin ket saan dakuman nya aglaban. Ngam nakunalatta ti kaibaan, anasken nya aglaban da. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas aseryetayo anapaulwan. Dagiti kaibaan, dito'y drama tayo. Hercules! Anya da ito anang pandag kanyak. Saan nagagangay abato tinangpandagkan ka, Hercules? Saan ka na makakal dita? Jak ipalubos ama ate unak kay Ban. Ipakitam ita ti kabailam. Naidum-duma da ito'y abato. Anang pandag kanyak. Marigatanak ang makaakal. Matay ka ditan, Hercules. Jak ipalubos ang maparmagnak. Wala ka kamutlagay ang maparmagan, Hercules. Matay kayon kadagiti kakalugaram. Di ka agbaligi. Siyak ni Hercules! Ha! Kakailam nga imparsak tinagdakkel abato. Oh. Si kamat itatipar makakaibaan. Dumduma, di kinapiksam. Nagsakit ti danong mo. Daytoy paya! Parmakan! Di ka kapawalan. Sumuko ako, Hercules. Di ka agdanag. Kaputasan ka patayan. Diyak ugali dayta kaibaan. Hanay dumduma ti kinapiksam. Kabalan na kami aparmakan. Nukas tangarod. Agas amon dagiti kalugarak. Kat di mo idandangran. Atong palak ti karik, Hercules. Naatiw nag itilaban, isungag tong palak. Ita, isublinak nga rodon iti lubong me, kaibaan! Ha? Nagpukaw ti kaibaan. Di na sinungbatan ti imbagakan kwa na, nga isublinak kon iti lubong me. Anya ti kayat asawan da ito'y? Addamanan sa baling agkat katawa. Kasla at dalaang iti abay ko. Ngamjak mat makita no sa dino ti ayan na. Agparang ka kanyak. Di nakatawaan. Nasiglat ka, Hercules. Agparang ka kunak. Ipakitam tilangam. Kanapay nga amom tinagan ko. Nangag ko tinagan mo. Idinaglaban kayo iti maysa akaibaan. Anya? Nasiglat ka. Gaputa inatiw mo ti maysa. Kadagiti kasiglatan amakilaban dito'y lubong mi akaibaan. Pang-asim. Taisublida kon iti lubong mi. Katagasan yun dagiti kalugarak. Saan ka na makalibas pa'y dito'y lubong mi? Gaputa siyak mat, ti makalaban mo ita. Anya? Ha? Adda sara makaibaan? Wan, Hercules. Siyak ti ari, dagiti kaibaan. Anya? Tinakalaban mo itay, ket may salaeng kadagiti adipen ko. Ari dagiti kaibaan.
Makisarsarita aken ka. Asaan ta kuman nga aglaban pay? Aniya? Jak kayat tiriribok. Kapyat ti sapsapulak. Nagsingput kameten. Gaputa kayat mo asalak ni ban dagiti kalugaram. Nga uray tagibas si tenda ka. Wen, ari dagiti kaibaan. Napatag kanyak dagiti kalugarak. Hindi ka agkatawa. Ari dagiti kaibaan. Saan tan nga aglaban pay? Katagas amon dagiti kalugarak. Nakakaasidan. Dakkel tinagbasulan dagiti tattao akasken ka. Sanda nga inannadan ti kabakiran. Anya? Adu ti pinukan da kay kayo. Ken rugrugitan da ti aglawlaw. Isu anakapungtot kami. Tamaysa kadagiti sagrado ataeng mi ti dinadael da. Anya? Isu amatay kayo amin at tao! Ador, agring ka. Diyak kaya tamatay ka. Ha? Ay, nakakidemedlatan ni Ador. Ang magang-angis pa'y, mate. Anya ti aramidan tayo, Tata Herman. Awan matan puot ni Ador. Kakalugaran! Di kay kumama po kawan ni dinamnama. Patsak nga gimbag tayo matlaang. Tata Herman, apay anak mo namday ta. Imposible nga agimbag tayo pay. Agtalag tayo, kini Hercules nga po kaok. Isalakan na tayo kin patay. Sa dino nga men tinapanan ni Hercules, kabsat Herman. Napanaki na sarita di kay baan, anang dangran kada tayaw. Anya? Imposible day ta nga ibagbagam, Tata Herman. Madalat na kada kayo no saan kayo amamati iti ibagbagak. Bastar aramidan ni Hercules ti kabaylan na, tapno tulungan na tayo. Kamagan ka si ka at tao. Naglaing ka aglisi, Hercules. Nagbuntog ka. Ari dagiti kaibaan. Kabaalak alis yan tigaraw mo. Di nakpagkatawaan. Makitam ita ti aramide ka. Adi makal ka. Wen, Hercules, ipakitam ita ti bahal mo kanyak. Nasanggam, tinagdakkel agamgam ko. Di nak maparmak. Ari dagiti kaibaan. Pig-pig sapay, timang danugan ka. Tay-tay pay! Kunak man no napigsa ka. Saan matgayam? Naidumduma ti kinapigsam. Ari dagiti kaibaan. Nariknak ti panang danog mo kanyak. Napigsa ka latta. Nga uray na danog kan. Hercules! Saan samatan nga agang angas ni Ador, Tata Herman? Ay, agang angis pa ni Ador. Ay, saan pa yamatay? Apay akas to'y watan ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Agsaksakit amin na tao. Inyang. Ay. Amang ano jak tumatan maanusan ti gagatal iti bagit. Kat matay ako. Ay, kita met tinapasamak kanyak. Kas lalapayag ang telepante tilapayag kau. Tata. Ay, marigata nakpayin amag na. Inyang.
Ita, aramatakon ti panakabalin ko. Apay, anya tinakitam, ari dagiti kaibaan. Dandanin maumpot ti oras. Ket matayen dagiti kalugaram. Anya? Mariknak dayta iti lubong yo at tao. Saan amabalain? Ari dagiti kaibaan. Saan arumbang amatay dagiti kalugarak? Awanen ti maaramidam Hercules. Basit langan nga oras ket mataydan. Mapilitan ak amang parmaken ka, numatay dagiti kalugarak. Aniya. Jak ipalubos amatay dagiti kalugarak. Di madakal dagiti muscle mo. Bimiskad ka. Wan! Gaputasyak ni Hercules! Saan na mabalinday to'y? Dayto yun jay bagbagakan ka, ari dagiti kaibaan. Mapilitan ak amang parmaken ka. Saan? Sa bali ti mariknak iti auram, Hercules. Bagkatan kanya! Nabalan na kami nagkas. Mawala nagdakelak. Wan! Gaputasyak ni Hercules! Anya karamidam kanya, Hercules. Igamak dagiti sakam ket iwas-iwas ka! Ibarsakan iti adayo! Kalpasan anay purwak ko ti ari dagiti kaibaan. Nagbaliw ti puloy ti angin dito'y lubong da. Anya ka din ti mapaspasamak. At daak pailaang dito'y lubong da. Sa anak pailaang anak arwar. Amangan no natayin dagiti kalugarak. Saan amabalin da ito'y? Anya ti aramidak. Tata Herman, nakapsot amin dagiti kalugaran tayo. Uray ni Rey nga asawak. Saan matan nga aggaraw. Nga maadaan pailaang iti angas. Anya? Matay lakit din amin dagiti kalugaran tayo. Ha? Apay Maria? Tigagatal ti bagik. Tata Herman. Inot ama pukbukaw tigagatal iti bagik. Ay, wanyag paisaw! Karkar na iti ama paspasamak, Tata Herman. Ay, uray siya! Ay, iniinot mo na bumasbasit tila payag kao! Akas lalapayag tilipantay! Kakalugaran! Nabukawan ti gagatal iti bagi tayo! Nagimbag tayo matlaangan! Kakalugaran! Ading inyang! Tata! Awanan ti gagatal iti bagi tayo! Nagimbag tayon! Ay, wan ading inyang! Saan ako nga gagatal? Ay, naimbaga ng dagiti tattaaw. Gamaging gaita. Saan pala nagawid ni Hercules? Ay, hanya ka din tinapasamak ken kuana. Nagmagtinwang ni Hercules. Ay, mapanak man itayan na. Ay, nakaturog mat ni Hercules dito'y abay tinwag na. Ay, Hercules! Apaw! Agring ka! Ay, narinig ka ni titurog. Apay ajak marieng. Hercules! Agring ka, apaw! Nagasanin dagiti tattao. Hercules!
Ay, agyaman ak. Ay, makariingmat lang ni Hercules. Apong? Hercules, apok. Naimbaganin dagiti tattao diti lugar tayaw. Saan dan ang masakit? Anya ngay tinaramid mau. Ha? Nakaturog agmat gayam, apong? Ha? Di mo amaw ang naturog ka. Jak amaw, apong. Tila ang malagip ko. Addaak itilubong dagiti kaibaan. Anya? Inabak ko dagiti kaibaan itilaban. Kang runaan jay arida. Napan ka yay lubong dagiti kaibaan? Una pong. Ti amok. Kat saan akong ang makasublipay dito'y lubong tayo at tao? Ah, kasta gayam. Agyaman ak nga rod Nun nagimbagan dagiti kalugaran tayo, apong. Wen apaw. Ay, awanin ti agsaksakit ka dagiti kalugaran tayaw. Ha? Ay na, apong. Nagimas at talaga timangan. Ay, di ka matan mabsog apaw. Adon tikinan mau. Mabisinak pa, apong. Kaya't ko pa'y timangan. Anya? Nakaskas daw, timapaspasamak kanyak, apong. Apay anak ko nam ti kasta, apaw. Ngamain, apong. Gapo iti nakaro apong tot ko. Bimiskod ti pamagik. Anya? Una, apong. Nagdadakkel dagiti masal ko. Ngam nagsublimat la iti sigod. Kalpasan ti panaglaban mi iti ari dagiti kaibaan. Kimutungak mutlaang. Ngam napigsa aklat ta amangan. Hercules. Ituloy ko pa iti mangan, apong. Mangalak pa iti kanak. Iba't tiyan nagmat iti kanak. Apaw! Kanakon amin, apong. Anya? Satnipan. Agtrabaho tamanan dito'y taltalon. Sa anak pa'y lang umasasidag kadagiti kalugarak. Amumatan. Kabusbusurdak. Ibagada pa yon. Asyak ti makagapo. No apay ang nagsakit da. Imbag kapay. Tamaawatan naksatnipan. No adda ibagbagak. Sumungbat ka. Nga uray jak maawatan ti ibagbagam. Adda na panunot ko nga aramidan satnipan. Siyak tulaangan ti mapan ijay bakir. Kat agmulak iti kayo. Kandan dumapay a prutas. So katak dagiti napukan a kayo. Kan agdalusak iti aglawlaw. Hustumat kit di dagiti kaibaan. Nagrugitan ti aglawlaw. Gapo ka dagiti kaaroba. Akong formilatan ti pangibelbelangan da ka dagiti basura da. Adda nagdakkal nga ulag iti saan unay nga adayaw satnipan. Nagtalinaod matlatan iti ayan na. Nagdakkal day ta nga ulag. Adda agam ang payag awak. Kat agrikrikos laang dito'y kataltalunan. Italaang nga adda nagparang awak dito'y lugar tayaw. Apay kaday satnipan. Talumot tong dagiti ulag. Ay, nagtaudan dagita nga ulag. Kalaat nga da makitak dito'y kataltalunan. Talaga saan nga umadayo tiwak. Kaslad da bambantayan na. Anya ti kayat asawan da ito'y. Apay nga adda nagparang awak kini Hercules. Gagayem,
Diyo liway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1. Dagiti kaibaan, dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Isagani Yalong Bulliser, kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.